Mandapoton pesta Paskai, nunga di boto Jesus, nanggoti kinamana di kon portibion, lau mandapoton amai, losongoni pakka holongina di akana di ibana na di portibion, lasongonido di holongina sida, go di ujungna, dinamangani na sida, nunga di suaton si bodisi pak jeheon tu bagasan, rohani si Judas Iskariot, anak ni si Simon, jala di boto Jesus do, daun di pasat amai saluhut na tu tangan na, cak ibana na go sen di bata lau mulak tu de bata, lau mulak ma tu de bata, kabe hehe ma ibana sian na mangani, ditanggal ma ulos na, dibuat ma basahan, ditapol hon tu ibana. Di zion ma aik tu sabong, dongi diburi ma pat ni akasi sian na, dia pusi ma dohot basahan na di ngapol nai. Dongi sahat maibana tu si Simon Petrus jadi didoki ma matoki bana tung homa le Tuhan maburi patu dongi nina Jesus ma mangalusi bana dang dia tu si ho pampai nakon na tu ho anggon waing muse pe boto on mui dongi didok si Petrus ma tu ibana matua tanah on dang burion mu patu dongi nina Jesus ma mangalusi bana molo soburio kuho dang paktoha podiau dongi nina si Simon Petrus ma ali Tuhan unang maholan patu dohot ma tangan dohot uluku kape didok Jesus ma tu ibana halak naung maridi dekon beburion ay nunga sudi ibana ias nong ias doang gohamu alay dang luhut hamu ay ditada do si pasahat na umbay na didok dang saluhut hamu ias asarun diburi Jesus pat nasida dipake mamuse ulosna hudul maibana didok matu nasida ay dia tusi hamu do pambay nakitu hamu digor hamu do au guru jala Tuhan jadi turi do pandok muna disi ay ido au tutu asa molo au Tuhan jala guru muna maburi pat muna tamama nang hamu masih burian pat ay siti do hulio tu hamu asa dibian hamu songon nang hubaini tu hamu na tutu si tutu do na hudok kon tu hamu dang ubalga anak somang sian hidupna dang sumurun suruan sian na maksuri bana molo diboto hamui matua mahamu mangulahot sa dada tu salur hamu hataki nautad dado akan nahutodoi alai neng majupang na nidok ni sugati dongaku sa panganan ido majukak kon patna do pakau hupa buai hian tu hamu adoran sosongkop dope asa ia dong saut gayo poksia hamu au do na didok ni hatai na tutu si tutu do na hudok kon tu hamu na macak kon na husuru au do jinakon na disi alai nasa na macakon na maksu au do asa dong didok Jesus hatau deng bosa marohana dongi ditadikon ma nin nama na tutu si tutu do na hudokon tu hamu sahalak sian hamu na pasaton nau dongi masih biarengan ma kasisiani jut marohana sida manangisi nani dok na disi alai adong masada sian akasisiani na hudul jumonok tu ibana aholongan ni Jesusi ima dihilap si Petrus jadi ni nama matok kipana seken ma ise na dinok nai jadi di padonok matulapong ni Jesus matok tu ibana Tuhan ise gabe di alusi Jesus ma ia tusi huleon nasatapik na husom noponon ima ibana jadi di sok nopon masatapik di leon ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi do di bodruti di bongoti si bodisi ma ibana dogi dok Jesus ma tu ibana humatok ma ula si ulaon mi alai dang adong manangis sia nasida na mangani nang boto astuan ni nani dok nai ai ala di ibana pokoi gabe dogi pun na deba di dokon Jesus ibana manu na hasia tu pestai manang maksi dua tu na pogos asa dong di jalo si Judas na satapiki pitok lao do ibana tu balian alai bongin ma ujui
Jadi dung lau ua gibana di dok Jesus ma na magsangap manuaik anak ni Jomai. Jala magsangap de bata di bagasan ibana. Mula magsangap de bata di bagasan ibana. Pasangapon di bata maibana di bagasan dirina. Jala tibu ma pasangapon na ibana. Hamu akanaha sangopas nari na mahabrap dohot hamu. Luan mu na mau alai songon nang hudok tua ke Jahudi dang tarben hamu go tu si topotoki lau sido hudok nuaing tu hamu patit nai baru mahuklion tu hamu naing ma masih haholongan hamu songon holong ni rohaku di hamu naing ma songon ni dokot hamu masih haholongan apala sianon matadau ni halak saluhutna hamu sisiaku molom masih haholongan hamu ni nasi Simon Petrus mamatok ibana Tuhan tu dia maholau jadi nina Jesus ma mangalusi dang tagiuton hodo pe au tu si topotoki anggo nuaing musipe asa ihutonon mu au kebini nasi Petrus mamatok ibana Tuhan o asa so tagiuton au ho nuaing o sakku do le honoku humokopo dungini na Jesus ma mangalusi ibana o sam le hononmu humokopau na tutusi tutudo na hudok ontuho dang dope magtakuak manuk nunga saranga tolu hari di swada hon ho au.